Kore igoro chinsemo chiria chie rigoma amashabiki nigo agokerete okogenderera gokina gw'etimu eyio ye rigoma ase gosoria kobwatia bagochia kogosoria amo n'etimu ya Geteri korwa chinsemo chia Gachuba. Etimu ya Global Connections igo nigo yaenekire ng'a gochiire kobeka omokia kobua egosoria eyio erio egenderere kwebeka ase ribaga rigiya ase chigosori chia Nyanza Regional League. Okay, mechi tunaifuata tunafuata timu ya Geteni kutoka wodi ya Gachuba. Hiyo ni mechi ngumu sana kwa sababu tukiangalia kwa table standing, hiyo timu iko mbele yetu, imetushinda pointi mbili, kumaanisha kwa hiyo game ya next lazima tushinde ndio tukue mbele yao. Tukipiga nao first leg, walikuja huku home tukawapiga mabao 3-0. So hiyo itafanya maybe kama tutashinda hiyo game, tutaenda tu approach like game zetu za second leg BTO tutacheza kama finals. Kila game tunaichukua kama finals. Egosori ye rituko ria rero yarenge engiya mono aria igoma, igo rende ndoche ng'a chigosori ne chingiya chiarenge aa chiabeirwe twa twagokire buna amashabiki ye chiti etimu ya Global, twarorire buya sana ase rituko ria rero. Ase erieta riane nkorokwa Cliff Mukaye aka Egesanda, eyio ne improvement enene buna inche management ya Global, ntobwate obororo obonene ase etimu yane, naende motiso ase my boys, I wish you all the best. Naomba tu mashabiki wakuu wajitokeze ndio tuendelee na mechi poa.